Еліміздің жетекші ғылыми зерттеу орталықтарының жетекшілері мен өкілдері семейде болды. Олардың арасында ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Юрий Пя, ұлттық нейрохирургия орталығының президенті Серік Ақшолақов пен сынық жарақат және ортопедия ғылыми зерттеу институтының директоры Нұрлан Батпенов бар. Аймақ басшысы Даниэль Ахметовтің бастамасымен болашақта облысымыздың жетекші клиникалары аталмыш орталықтармен ынтымақтастық байланыс орнату мақсатында меморандумға қол қойды. Бұл алдағы уақытта медициналық туризмді дамыту шеңберінде өңір тұрғындарының мамандандырылған медициналық көмекпен қамтылып, өзге елдермен қалаларда науқастардың келуіне мүмкіндік береді. Делегация қаламыздағы медициналық жедел жәрдем ауруханасының жұмысымен танысты. Емдеу орны 345 орынға есептелген. Қонақтар триаж орталығында және гибридті ота жасау бөлімдерінде болды.